Minggu masih sepi guys. Pagi ini tadi mancur guys. Oke guys, kita ke pasar burung. Pagi ini nih hari Minggu weekend. Kita lihat Minggu ini gimana pasar burung ya. Oke. Nah itu guys pasar burung ya. Depan itu nah. Kami guys sudah. Minggu soalnya. Sampai. Kami so. Sangkat 10 lepas. Nah, belanjaan kita hari ini guys dari pasar burung. Dan gitu guys. Dari pasar burung ya. Sekian dulu vlog hari ini guys. Thank you.